Ako ka? Enggak. Ambil na sa live eh. Sige na, uy. Ambil na nabigay mo lakaw na ko. Sige na, please. Gimme. Ambil na sa live. Shan. Ato na ko eh. Asan naman ito kong bag? Ato na ko ha. Bye-bye. Bye. Nya, ambil na sa live. Ambil na sa live. Ambil na sa live. Unsa? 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 Ha? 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 Ambil na sulay. Ha? Unsa? Unsa yung magingon? Ha? Bad man na, yung magingon. Bad man ang buwang. Ayun ako sa banahan. Hindi na, isod live. Please lang. Please lang, Shan. The snake goes up and the snake goes down. The snake goes up and bites you on the neck. Sana pa nga. Kaya ka na ko. Ang gana na sudla, please. Nakaw na ko. Manda, oh, tarong na yung hair. Nice na. Nice na. Nice na. Mana. Mana. Ah. Mana. Mana. Manda, uy. Imo na na sudlay. Bahay lang ko glay sudlay mo. Na, unsa. Ayaw na sudlay eh. Kaya pang girl. Shan, pang girl. Girl, teka. Pang girl ba na sudlay? Na kay mula ko na ko na ako sa kumbang. Thank you. Unsa isulti? Thank you. Very good. Very good kiss. Ande. Na, aligon mo talk with the good. Talk with that. Talk sa ta ha. Talk sa ta. Katong I miss you. Kesa ni auntie. Tahu nggak please? Again. Baik to na ko ear speak. Ayaw itinayaya yung ears. No? Ayaya yung ears yung pangga, no? Pangga! Asan naman ako pangga, oy? Hala, wala na ako'y pangga. Pangga! Asan naman si pangga, oy? Pangga! Di na lang akong pangga, oy. Di na lang akong pangga. Asa man pangga, oy. Hala, wala na pangga si auntie. Bella. Duradi, ay! Shan gwapo! Shan gwapo! Shan gwapo! Shan gwapo! Asa man si Shan gwapo? Asa man si Shan gwapo? Dora! Ano sa'yo nga anak ko? Ano? Auntie! Adik ko ana, uy! Ay, di na ko eh. Bye, Shan! Ano sa'yo ba na ko nga? Yes! Ha? Agay! Girl, ay! Di, paako na kami! Ouch! Bye! Hagda ko eh guys. Kapoy ko, Muslims ako ha. Saka dirisyan, kat dirisyan. Kat syan, mag-play mo kata. Kat diri. Ano eh, Pastor! Hurry up! Sige na, kat na. Ato na ko eh, work na ko ha.
No. Work na ko ba? Work na ko. Oh, the snake goes up. And the snake goes up. The snake goes up. And bites you. Ah, Rek. Ikalain. Ay, wala. Wala. Nanay gibuhat si ate. Unsa man. Sulti tarong, unsa man. Unsa lagi? Sulti si ate, unsa man. Nabaro ko ate. Baro ka? Ha? Siya kuanta magita ko crunch. Mana kait? Oops. Nice lagi ni Sean. Bita daw ko sa tissue. Nice lagi. Nice. Wow, nalagi bird. Ano man? May bird? Kau man tagay na, oy. Ano na? Bird na kau. Bird na, oy. Bird ra, oy. Bird, agay. Tumban mo ni mo. Agay. Bibi. Bang. Ikaw ba tikasan kay ka, oy? Tikasan kay ka. Bang. Tikasan kay ka. Ano na? Hug. Big hug. Stop na ate. Hello. Stop na. Unsa? Stop na ko. Wait. Say ante na please ante. Sige na please kaya ako ihatag. Unsa man? Unsa isulti? Na please. Say please. Love you, Sean. Love you, Sean, auntie. Love you, Sean. Love you, Sean, auntie. Hi. Ingon ko I love you. Hi. Ay, pagtarong. Ina, I miss you. Hi. Nga, tarong good. Pagtarong good. Sige na. I miss you. Hi. Garaon. Ay, sige na. Tarong. I love you. Garay. Garay. Sige. I love you. Hi. Gara, wag gawin. Tarong na ba? Tarong na, please. I miss you. Hi. Imo man, masunod. Kau? Kau ka? Play ka, kau? Sige. I miss you. Ay, tarong. Ina, I miss you. Adi na ko ihatag. Basta di kami mag-I miss you. Oh. Si, I miss you sana, auntie. I miss you. Unsa ko ngan? Oh. Na, I miss you. Love you, Sean. Adara, play na lang eh. Sus. Ambot ni mo, Sean. Na. Say please. Okay.